Wila sevrên me jî ne wekî yê mirovan e. Tu bes heke vî hela te yê xwe tu betanîkî alandî. Kuro roba vî xwe kuş were xwedê kuştî di werê. Tu bes hekê mala te nebiye terim. Roba ve. Ma te çi ji xwe bî te der û difnê xwe li wê darê da. Xwedê te zanî direng e do biçîn. Xwedê kuştiya. Tu sehekê ew çê tîv tîv û kaniye dê tu sehekê dê. Ê wila tîva mirov digel van dernekevî. Wila halî ye. Kuro şitî çû herê xwedê kuştî herê. Na wila çi derûlê bû şitî nehêlan her pirtek li erdekê ma. Dê tu bes sehkê. Dê vê carê dê bico bezê tu jî bezê. Kur bû ev cê sivik e tu bes sehkê xwe di binê dolê safî bû. Kur ma îlo sekûzîkê pirî nexwar dê were erdê pirî nexwar. Mala me xirab kir ez sotim. Hey xwedê kuştiya. Were! Ma çi tişt nemand herin sarê dan dek tişta bînin man got tiştek hêla. Kuro îlo. No no îlo şapal derûlê ve tê ku dû bidan. Min ê gotî herin tişta sarê dan yên çi sarê pajûn. Kuro dê were dê sarê bi em kerin kerd û nizanin pajûn. Xulî serê ma. Here. Alemê ji hevalê te yin, odê tu were seke min dijminê te yin. Hey emrê we nemînî. Tu bes seke gîs piringiyê lê hatiye piştê. Ma ve halet gel we sare bû min nehêla bes pirt mane ve.